jotno khulumbai kha Bharat hakoto yong mani salno rugui hasteni joto lukurokno khakaham te khulumaya paru haide chung o salo Bharat hakotor Pyawnani bagui je freedom fighter rokno chung muito khailene boroni wansomung boroni nahormung Bharat hakotorno borok bahike khainani musuk Poni andage mung wansomung rono chung muito khailene tei thansa ni bisingti bahike soba khaiye dofano phiokma o laibuma rok bosung o salo muito khailei siniti prasad dofano bo chung thansa ni bisingti bahike boskango agoima yok saoima bono sung wansok laine jotono hambai khulumbai kha The students of Borchuk Hathai Goria Academy model. I will study well. I love my parents. I love my brothers and sisters. I will study well to succeed. Hambai, thank you. Computer based one Yagola Uncle Koganai, Vice President, Central Committee, Rotan Kanti, Porom Nawe, Tepes Yaparanda. Bon Yagola Uncle Koganai, Advisor. Motilal Zomatia Babagore Mission Central Committee ni monobo Yagola angko mugjanai Omoilo Zomatia sar monobo kuntu tebe siaparan bang bon Yagola angko mugjanai sini Hai khoroksa sini Babagore mission nangwi president sar bai chung kok salai pinai o school no toibi karon tini bobo o program sak baithang phai manjak phaijak te o school ni bom hai bu develop bom hai ke ang ya aborok no toibi sar ni thaniwa chung kisasa bono sungnai bono khoktei khana laini ke sar sikango sungna je Babagore mission je jomate ha hoda song je kari mani bukhaktei tak 17ta branch tong jaga jaga ba omo bu kaisa Borchuk Hathai bu kaisa branch sok phaijak phiaba kedukma solei thangka bini branch no nahai nai kangke o Borchuk Hathai branch belai no durbol chung sai mana asuk develop nukjaya abo nirok central ni bukhaktei no es tabo present nung president tongoi o Gore Academy no Borchuk Hathai no bomhai develop khaina ni musuk bomhai ni reaction to as a president Babagoria Mission Central te ani committee ni members rok jotono ekloge wansoklai tongo chini bipak digini je Gore Academy model botre digdia sing joto jaga no jate provide khlaimana tui bono chesta khlai tongo tabo chini Borchuk Hathai emnitei 16ta Babagoria Academy model oro bising kaisa angkebleno chini Borchuk Hathai kaisa coaching tongo sangran khlai tongani ke Borchuk Hathai chini omo kaisa remote area bisingo klai remote area phano oroni je boroni mental resource tongmani bo koini sai onglogoya haini bangni chungman sogo oroni onek charai khonai rok kaham bhobishot ganang borok chini jomatia hodano tui dul manaijak ebong ulo salo borok chini Tripura rajyo kaisa leading part of tongmanaijak ebong emonki chini India o tabo oroniwa kathar pitra moyal bisingo onek jon tongo leading part of tongo jemon chini TTAD chini CEM tongo tei chini ukil tongo Kartik Jomatia te amtai chini TCS officer tongo
Amtake, Sin Borsugatai Berimut area Tonkan Kabai Janakri, Borong is it in activities to money, Borok Buskango Tongu, Ebong, future of Borok Buskango Tongnai, Zinkakayu, Bibino Zaganubzaka remote area Tonkan or on Borok, Onek Zaga represent Climani, Buskango Tongui, Bo, Nubzagu, Sin Borsugatai over, or on Israel over, Ulo Salo, Sinizomati Hodana Yak Tolnai. Ebong desonobo borok lama phunuk nahi khakai paithago tai kaisa sangsnai sat no tabo jeng nai ne kan ke tabo bocha ta ne gore academy je first on nai kan ke ne je nok hamya ke nuk tomone o nok ko kuno poriborton nuk jagya kuno building rok tangjak ma kri binoro nai kan ke sangsasa satro songkha bo kabang ma pia ba or jagao nai kan ke satro songkha bo bilai ne kom nok bo bilai na hamya mai kni sole lai tong ke nok central ni bo khak tei o nok tangjak nai hai ka ba kata lok tang ro no ni bangwili nok podokhep na jak rok tong paithau bo maisen omke chini moyal bising o podokhep ron khe nawo ingkai khaklayo buskangni kisu somaini bisingo na orne bo nok tangjaknai ebong building tangjaknai chini srai rok sujog subida mawi buskangba agongma nahi khakai ta